Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu kurtardı değil mi? Alıyordum. Abi. Buradaki konukları Ateşin içinde kaldım. merak etmeyin. Hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz. Rukiye. Rukiye. Bak Tayyip amca geldi. Tayyip de geldi. Rukiye ne haber? Hoş geldin dede kızım. Oy çok tatlı bu ya. Rukiye kaç yaşında? 4. Oy.